Di para sahabat itu, kaum muslimin, yang terbayang bagi mereka itu adalah infak, yang terbayang bagi mereka adalah sebuah kebahagiaan, keselamatan di akhirat yang kekal dan abadi di sisi Allah tabaraka wa taala. Semua kita boleh klaim sekarang. Kamu cinta Nabi? Cinta Ustaz. Cinta Nabi? Cinta Ustaz. Termasuk saya. Cinta Nabi? Cinta. Dapat tahunya besok di akhirat. Maka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Amalur rajuli biyadihi. Penghasilan yang terbaik adalah pekerjaan yang dilakukan oleh seseorang dengan tangannya sendiri. تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صل اللهم وسلم وبارك عليه. أما بعد أيها الإخوة والأخوات، إنما يحدث في هذه الأوقات من سب وشتم واستهزاء برسول الله محمد صلى الله عليه وسلم لحبيب قلوبنا وشفاء صدورنا ونور أبصارنا، لهو الشيء الذي يدمي له قلوبنا ونحزن له أشد الحزن. كيف يسب رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن أحياء؟ كيف يستهزئون بنبينا صلى الله عليه وآله وسلم ولا زال فينا رمق حياة؟ فالحقيقة نحن الذين شتمنا وليس رسول الله. أنا المشتوم لا أنت يا رسول الله. أنا المجروح لا أنت يا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فاللهم أبلغ رسول الله منا السلام. اللهم أبلغ رسول الله منا السلام. اللهم أبلغ رسول الله تقصيرنا فاعف عنا. اللهم أبلغ رسول الله ضعفنا وعجزنا. فاللهم اعف عنا واغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن تقصيرنا إنك أنت التواب الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Bapak Ibu hadirin hadirat, ikhwani wa akhwati fid din yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Fadilatul Ustaz Dr. Syekh Abdul Hasan Ali Jadullahil Misri hafizahullah ta'ala membuka kajian kita malam ini dengan memuji Allah Subhanahu wa ta'ala, kemudian salawat dan salam buat Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun setelahnya beliau mengatakan bahwasannya baru-baru ini terjadi sesuatu yang membuat hati kita sedih, hati kita hancur, di mana ada cacian, celaan, olok-olok, penghinaan buat kekasih kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Rasul utusan Allah. Beliau adalah kekasih kita, penawar hati kita. Ya, beliau adalah orang yang kita cintai, yang kita muliakan, yang kita agungkan. Kita benar-benar bersedih
dengan kesedihan yang sangat mendalam atas apa yang terjadi, ya. Dan hati kita benar-benar hancur mendengar Rasulullah SAW dihina, dicela, diolok-olok, direndahkan. Bagaimana bisa Rasulullah SAW dihina, ya, dicela, diolok-olok, sementara umat Islam ada, kita hidup sebagai umat Nabi SAW. Bagaimana Rasulullah SAW dihina sementara kita ada di permukaan bumi ini? Maka di mana kita sebagai umat Nabi SAW? Yang dihina adalah kita, umat Nabi. Sekalipun mereka menghina Nabi SAW, merendahkan Nabi SAW, kita yang terhina, kita yang dicela, kita yang diperolok-olok. Maka Syekh berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kepada Rasulullah SAW dari kita semua salam, salawat dan salam. Semoga Allah Subhanahu wa taala memaafkan kita semua, ya, atas segala kekurangan kita, kelemahan kita, ketidakberdayaan kita di dalam membela Rasulullah SAW, manusia yang paling mulia di permukaan bumi ini, Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni kita, memaafkan segala kesalahan kita, kekurangan kita di dalam membela Rasulullah, di dalam menghidupkan sunnahnya, ya, di dalam mempelajari sunnahnya. Wa inna aqalla ma yajibu أن نفعله أيها الإخوة الأحباب هو إحياء سنة النبي عليه الصلاة والسلام، هو أن نتعلم ما هو واجب النبي صلى الله عليه وسلم علينا أجمعين، ما يجب أن نقدمه لرسولنا صلى الله عليه وسلم، ما نستطيع أن نؤديه ولا زلنا مقصرين فيه. يجب على كل رب أسرة في بيته مع أولاده أن يعلمهم ويتعلم معهم سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. والله ما هنا إلا لما جهلنا سيرة نبينا صلى الله عليه وسلم، والله ما زللنا إلا لما جهلنا سنة نبينا صلى الله عليه وسلم، والله ما تطاول علينا من يتطاول ممن ضرب الله عليهم الزلة والمسكنة إلا لما جهلنا سيرة نبينا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. لذلك أيها الإخوة، هذه الساعات الدقائق المعدودات نتحدث سويا عن حقوق رسول الله صلى الله عليه وسلم على أمته. Maka kewajiban kita ketika kita mendapati dan menemukan hal yang seperti ini, paling tidak kita membencinya, menolaknya, mengingkarinya. Dan yang paling penting adalah menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, mempelajari sunnah Nabi SAW. Karena sebaik-baik petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mempelajari, mengetahui hak-hak Rasulullah SAW yang harus kita tunaikan sebagai umatnya. Apa yang harus kita persembahkan di hadapan Rasulullah SAW, yang harus kita lakukan terhadap Rasulullah SAW, ini semua harus kita ketahui. Karena sungguh tidaklah umat ini lemah, tidaklah umat ini dihinakan, tidaklah musuh-musuhnya menginjak-injak umat ini, melainkan karena mereka tidak mengetahui sunnah Nabi SAW. Mereka tidak mempelajari sirah perjalanan Nabi SAW. Maka wajib bagi setiap
muslim muslimah, paling tidak di keluarga masing-masing untuk mempelajari sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengetahui perjalanan hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam, agar dia mengetahui bagaimana tingginya dan besarnya kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga dia mencintai Nabi, mengikuti Nabi, membela Nabi, menghidupkan sunnah Nabi, menyebarkan sunnah Nabi SAW. Maka oleh karena itu, waktu yang ada di hadapan kita beberapa menit ke depan akan kita gunakan untuk membahas, mengkaji tentang hak-hak Nabi SAW yang harus ditunaikan oleh umatnya terhadap Rasulullah SAW. الحق الأول من حقوق نبينا صلى الله عليه وسلم على أمته الإيمان الصادق به وبنبوته وتصديق كل ما جاء به عن الله سبحانه وتعالى. قال الله تعالى: فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. وآمنوا هنا فعل أمر يفيد الوجوب. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به إلى آخر الآيات. وقال الله تعالى: ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين عذابا أليما. وقال نبينا صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله، وفي رواية حتى يوحدوا الله ويؤمنوا بي وبما جئت به. Maka hak Nabi SAW atas umatnya yang pertama adalah beriman dengan sebenar-benar keimanan kepada Nabi SAW, kepada kenabian dan kerasulan sallallahu alaihi wasallam. Keimanan yang jujur, keimanan yang benar, dan membenarkan apa yang beliau bawa dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini hak Rasulullah SAW yang pertama, mengimaninya dan mengimani apapun yang beliau bawa dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-A'raf, kata Allah Subhanahu wa ta'ala: "Fa'aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun." Maka berimanlah kalian. Berimanlah kalian ini adalah kata kerja perintah. Berimanlah kalian kepada Allah dan Rasulnya, nabinya yang ummi, yang tidak tahu baca tulis, alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan kepada kalimat-kalimat Allah Azza wa Jalla. Wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Ikutilah dia, yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam, agar kalian memperoleh petunjuk. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Hadid ayat 28, Allah Subhanahu wa taala mengatakan: "Ya ayyuhallazina amanu", wahai orang-orang yang beriman, ittaqullaha, bertakwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa aminu bi rasulihi, dan berimanlah kalian kepada rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yu'tikum kiflaini min rahmatih, niscaya Allah akan memberikan rahmatnya kepada kalian dua bagian. Wa yaj'al lakum nura, dan dia akan menjadikan untuk kalian cahaya, tamshuna bihi, di mana kalian akan berjalan dengan cahaya tersebut. Wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim, dan niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosa kalian, sesungguhnya dia Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dalam ayat yang lain dalam surat Al-Fath, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, siapa yang tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya, maka kami siapkan untuk orang-orang kafir azab yang sangat pedih. Dan di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi SAW bersabda, aku diperintahkan oleh Allah Azza wa Jal untuk memerangi manusia sampai mereka bersaksi bahwasanya tidak ada ilah yang berhak diibadati dengan hak kecuali Allah, dan sampai mereka beriman kepadaku dan kepada apa yang aku bawa dari sisi Allah Subhanahu wa ta'ala.
والإيمان برسول الله صلى الله عليه وسلم يتضمن النطق بشهادة أشهد أن محمد رسول الله. ثانيا الاعتقاد واليقين والثقة بها في قلبك، وتؤمن أنه نبي من عند الله حق، وأن كل ما جاء به حق، وتنوي نصرته وأن تفديه بروحك ودمك ونفسك وكل ما تملك في هذه الدنيا. فلا يفدى أحد إلا رسول الله، فلا يفدى أحد بنفس ولا بمال ولا بقوة ولا بعيال ولا بزوجة ولا بوالدين إلا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ثم الركن الثالث من أركان الإيمان به أن تعمل بكل ما جاء به وأمر به وسنه صلى الله عليه وسلم. Beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meliputi beberapa hal. Yang pertama, mengucapkan kalimat syahadat bahwasannya beliau adalah rasul utusan Allah Subhanahu wa taala. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini yang pertama. Yang kedua, membenarkan kenabian dan kerasulan beliau, mempercayainya, tidak meraguinya sedikit pun bahwasannya beliau benar-benar adalah Nabi Allah, Rasul utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian membenarkan serta mempercayai apapun yang beliau bawa dari sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka demi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah kita seharusnya berkorban, membela, mengorbankan jiwa dan harta kita, karena beliau adalah Rasul utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tidaklah seseorang berkorban dengan hartanya, dengan jiwanya, dengan istrinya, dengan anak-anaknya, dengan lain-lainnya, melainkan itu berhak diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena beliau lebih utama daripada diri kita, daripada harta kita, daripada keluarga-keluarga kita. Kemudian yang ketiga, yaitu mengikuti serta mengamalkan sunnah Nabi SAW, menghidupkannya, mendakwahkannya, menyebarkannya ke tengah-tengah kaum muslimin. الحق الثاني من حقوق النبي صلى الله عليه وسلم على أمته وجوب طاعته صلى الله عليه وسلم والحذر من معصيته. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. قال الله تعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم والعياذ بالله. والآيات في وجوب طاعة النبي والحذر من معصيته أكثر من أن تحصى. Kemudian hak Nabi SAW yang kedua atas umatnya adalah wajib mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wajib mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berhati-hati dari menyelisihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalil adalah firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhallazina amanu atti'ullaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un." Wahai orang-orang yang beriman, taatilah Allah dan Rasulnya, dan janganlah kalian berpaling darinya sementara kalian mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian firman Allah Azza wa Jalla di dalam ayat yang lain, Allah mengatakan, "Falyahzaril ladzina yukhalifuna an amri." Maka hendaklah orang-orang yang menyelisihi perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam berhati-hati. Berhati-hati dari apa? An tusibahum fitnah aw yusibahum adzabun alim. Berhati-hati, apabila mereka menyelisihi perintah Rasulullah SAW, berhati-hati ditimpa oleh fitnah, ditimpa oleh fitnah, atau mereka ditimpa oleh azab yang sangat pedih. Ayat-ayat yang menjelaskan tentang kewajiban mentaati Rasulullah SAW dan bahaya menyelisihi perintah Rasulullah SAW di dalam Al-Quran sangatlah banyak dan tidak terhitung. أيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أطاعني دخل الجنة، من أطاعني فقد أطاع الله ومن عصاني فقد عصى الله. وقال نبينا صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قال: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى والعياذ بالله. Kemudian hadis Nabi SAW
Diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim, Nabi mengatakan, siapa yang taat kepadaku maka sungguh dia telah taat kepada Allah, dan siapa yang menyelisihiku, ya, bermaksiat kepadaku maka sungguh dia telah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di dalam hadis yang lain Nabi SAW mengatakan, semua umatku akan masuk ke dalam surga kecuali orang yang enggan. Kemudian dikatakan kepada Rasulullah SAW, siapa yang enggan ya Rasulullah? Lalu Nabi SAW mengatakan, siapa yang taat kepadaku maka dia akan masuk surga, dan siapa yang bermaksiat kepadaku, menyelisihi aku, maka sungguh dia adalah orang yang enggan. الحق الثالث من حقوق النبي صلى الله عليه وسلم على أمته اتباعه صلى الله عليه وسلم واتخاذه قدوة في جميع الأمور والاقتداء به، فخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها اجعلها شعارا لك في حياتك. أي شيء لم يفعله النبي فليس بخير ولا يوجد فيه خير، أي شيء أمر به النبي فهو الخير كل الخير، والشر في معصيته ومخالفته. قال الله عز وجل واتبعوه لعلكم تهتدون. من أراد الهدى والهداية فعليه باتباع النبي عليه الصلاة والسلام. قال ربنا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. فإذا أردت أن يحبك الملك جل جلاله وتقدست أسماؤه فعليك باتباع النبي عليه الصلاة والسلام. أيضا قال نبينا من رغب عن سنتي فليس مني والعياذ بالله. Kemudian hak Nabi SAW yang ketiga atas umatnya adalah wajib mengikuti Nabi SAW. Wajib mengikuti Nabi SAW, menjadikannya sebagai suri tauladan dalam semua urusan, menjadikannya sebagai suri tauladan, ya, contoh terbaik dalam semua urusan, ya, dan mengikuti petunjuk Nabi SAW. Sebaik-baik petunjuk adalah petunjuknya Nabi SAW, dan seburuk-buruk perkara adalah perkara baru di dalam agama yang tidak ada petunjuknya dari Nabi SAW. Maka hendaklah, kata Syekh, kepada setiap kita menanamkan prinsip ini di dalam hatinya, bahwasanya sebaik-baik petunjuk adalah petunjuknya Nabi SAW. Petunjuk yang wajib diikuti, yang wajib diambil adalah petunjuknya Rasulullah SAW. Dan seburuk-buruk perkara adalah perkara yang tidak ada petunjuknya dari Nabi SAW, yaitu perkara bid'ah, ya, perkara bid'ah. Sekalipun, ya, orang-orang melakukan perkara tersebut tidak ada petunjuknya, maka yakinlah bahwasanya tidak ada kebaikan di dalamnya. Karena kebaikan itu seluruhnya ada pada petunjuk Nabi SAW, ada pada mengikuti petunjuk Nabi SAW. Maka jadikan ini sesuatu yang diyakini oleh hati kita, kemudian dipegang erat-erat dan dijadikan sebagai prinsip di dalam beragama. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang wajibnya mengikuti Nabi SAW. Allah mengatakan, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Katakan wahai Muhammad, jikalau kalian mencintai Allah Subhanahu wa taala maka ikutilah aku. Ikutilah aku. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mencintai kalian dan mengampuni dosa-dosa kalian. Wallahu ghafurur rahim. Dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Maka siapa yang ingin dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah dia mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang menginginkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah dia mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga mengatakan di dalam hadisnya yang mulia, siapa yang benci kepada petunjukku, kepada sunnahku, falaisa minni, maka dia tidak termasuk golonganku. رابعا من حقوق النبي صلى الله عليه وسلم على أمته محبته صلى الله عليه وسلم أكثر من النفس والولد والأهل والناس أجمعين. قال ربنا جل وعلا قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. وقال نبينا صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه من والده وولده والناس أجمعين. أيضا
جعل النبي صلى الله عليه وسلم ثواب محبته الاجتماع معه وأن تحشر معه في الجنة. قال رجل: يا رسول الله متى الساعة؟ قال نبينا: ما أعددت لها، أي ماذا فعلت للساعة حتى تسأل عنها؟ قال: أحب الله ورسوله. قال نبينا: المرء مع من أحب يوم القيامة. قال أنس: والله ما فرحنا بشيء بعد فرحنا بدخولنا الإسلام أكثر من فرحنا بقول النبي: المرء مع من أحب، لأنني أحب الله ورسوله وأبا بكر وعمر وأرجو من الله أن أحشر معهم وإن كنت لم أفعل مثل فعلهم. ونحن نقول ذلك، نحن نحب الله ورسوله وأبا بكر وعمر والصحابة أجمعين والأخيار من هذه الأمة، ونرجو من الله أن نحشر معهم بحبنا لهم وإن كنا مقصرين في طاعتنا لربنا جل وعلا. Kemudian yang keempat, wajib mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wajib mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melebihi kecintaan kita kepada diri kita, melebihi kecintaan kita kepada diri kita, kepada keluarga kita, kepada anak kita, kepada orang tua kita, bahkan kepada seluruh manusia yang ada di permukaan bumi ini. Cinta kita kepada Rasulullah SAW melebihi kecintaan kita kepada apa yang tadi kita sebutkan. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam Al-Qur'an, Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulih wa jihadin fi sabilih. Kata Allah Azza wa Jalla, katakan wahai Muhammad, jikalau bapak-bapak kalian, orang tua kalian, anak-anak kalian, saudara-saudara kalian, istri-istri kalian, keluarga kalian, harta yang kalian usahakan, perdagangan yang kalian khawatirkan, yang kalian takutkan kerugiannya, ya, tempat-tempat tinggal yang kalian senangi, lebih kalian cintai daripada Allah, daripada Rasulullah, daripada berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih. Maka tunggulah oleh kalian sampai datangnya keputusan Allah Subhanahu wa taala kepada kalian. Wallahu la yahdil qaumal fasikin. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberikan hidayah, tidak akan memberikan petunjuk kepada orang-orang fasik. Tidak akan memberikan petunjuk kepada orang-orang fasik. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadikan ganjaran pahala atas kecintaan kita kepadanya, ya, atas kecintaan kita kepadanya adalah bahwasannya Allah Subhanahu wa taala akan mengumpulkan kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kelak di hari kiamat. Sebagaimana disebutkan di dalam hadis bahwasanya ada salah seorang sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, kapan terjadinya hari kiamat?" Lalu Nabi SAW berkata kepadanya, "Madza a'dadta laha?" Apa yang kau siapkan untuk menghadapi hari kiamat? Sehingga engkau bertanya tentang hari kiamat, apa bekal yang akan engkau bawa menghadapi hari kiamat tersebut? Maka dijawab oleh orang tersebut, "Sesungguhnya aku tidak mempersiapkan persiapan yang banyak untuk hari kiamat tersebut dengan banyaknya salat, banyaknya puasa, banyaknya sedekah, akan tetapi aku mencintai Allah dan Rasulnya." Lalu Nabi SAW mengatakan, "Fa anta ma'a man ahbab." Atau di dalam riwayat yang lain, "Al-mar'u ma'a man ahab." Maka engkau akan bersama dengan orang yang engkau cintai. Maka engkau akan bersama dengan orang yang engkau cintai. Kalau engkau mencintai Rasulullah, maka engkau akan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik radhiyallahu taala anhu, ketika mendengar hadis ini beliau mengatakan, "Sungguh tidak ada kebahagiaan kami yang paling besar setelah Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah Islam kepada kami, selain daripada kebahagiaan kami mendengar ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya seseorang akan dibangkitkan oleh Allah Azza wa Jalla bersama dengan orang-orang yang mereka cintai." Maka aku mencintai Rasulullah, aku mencintai Abu Bakar, aku mencintai Umar, aku mencintai Utsman, sekalipun amalanku tidak sampai seperti amalan mereka. Aku berharap semoga Allah Subhanahu wa taala membangkitkanku dan mengumpulkanku bersama dengan mereka. Maka kita pun juga demikian, hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Kita juga mengatakan hal yang sama.
ya, bahwasanya kita mencintai Rasulullah, kita mencintai Abu Bakar, mencintai Umar, mencintai para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan semoga Allah Subhanahu wa taala membangkitkan kita dan mengumpulkan kita bersama dengan mereka kelak pada hari kiamat. Wa alamatu mahabbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam awalan al-iqtida'u bihi sallallahu alaihi wasallam واتباع سنته وامتثال أوامره واجتناب نواهيه والتأدب بآدابه في الشدة والرخاء والعسر واليسر والنصيحة لرسول الله صلى الله عليه وسلم التصديق بنبوته طاعته فيما أمر اجتناب ما نهى عنه وزجر مؤازرته ونصرته حمايته حيا وميتا وإحياء سنته والعمل بها وتعلمها وتعليمها والذب عنها ونشرها والتخلق بأخلاقه صلى الله عليه وآله وسلم. Kemudian tanda-tanda kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau bukti cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa buktinya? Ya. Pertama adalah mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua mengikuti sunnahnya. Kemudian yang ketiga mentaati perintahnya. Kemudian berikutnya menjauhi larangannya. Ya, berikutnya beradab dengan adab-adabnya. Beradab dengan adab-adab yang dia contohkan. Baik ketika susah atau ketika lapang, ya, baik ketika sulit ataupun ketika senang. Kemudian memberikan nasihat karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, memberikan nasihat karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian membenarkan kenabiannya. Kemudian mentaati apa yang beliau perintahkan. Menjauhi apa yang beliau larang. Menolong dan membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik ketika beliau masih hidup, dan ini yang dilakukan oleh para sahabat, atau ketika beliau sudah meninggal, yaitu dengan apa? Membela sunnahnya, membela kehormatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berikutnya menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menghidupkan sunnah Nabi, beramal dengannya, mempelajarinya, mengajarkannya, dan ya, menjaga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dari segala yang akan menodainya serta menyebarkannya ke tengah-tengah manusia. Kemudian yang terakhir, berakhlak dengan akhlak yang mulia yang dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita lanjutkan setelah azan. Wallahu taala alam bisawab. Di para sahabat itu, kaum muslimin, yang terbayang bagi mereka itu adalah infak. Yang terbayang bagi mereka adalah sebuah kebahagiaan, keselamatan di akhirat yang kekal dan abadi di sisi Allah tabaraka wa taala. Semua kita boleh klaim sekarang. Kamu cinta Nabi? Cinta Ustaz. Cinta Nabi? Cinta Ustaz. Termasuk saya. Cinta Nabi? Cinta. Kapan tahunya? Besok di akhirat. Maka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Amalur rajuli biyadih. Penghasilan yang terbaik adalah pekerjaan yang dilakukan oleh seseorang dengan tangannya sendiri. Wa kullu bai'in mabrur. Dan setiap jual beli yang mabrur. Ini aktivitas ini membantu saya di akhirat atau akan menyulitkan saya di akhirat? Kalau seandainya perbuatan itu ternyata akan menyulitkan kita di akhirat kelak, tinggalkan perbuatan itu. Barometer amal kita saleh tak salehnya di salat kita. Bila salat kita ikhlas dan sesuai dengan sunnah Nabi SAW, maka insya Allah amalan yang lain mengikuti. Ini aktivitas ini membantu saya di akhirat atau akan menyulitkan saya di akhirat? Kalau seandainya perbuatan itu ternyata akan menyulitkan kita di akhirat kelak, tinggalkan perbuatan itu.
anta ni'mal jund. Kamu adalah sebaik-baik prajurit. Coba lihat. Kamu adalah sebaik-baik prajurit. Maka tujuannya adalah menghancurkan kehidupan rumah tangga. Jadi kalau Umar ini subhanallah, yang diinginkannya itu generasi-generasi luar biasa, orang-orang hebat. Lalu kemudian apa yang dilakukan oleh Umar? Fa'asta'miluhum fi ta'atillah. Aku gunakan mereka ini di dalam ketaatan kepada Allah. Kaum muslimin itu memiliki penyakit namanya wahan, yaitu hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta dunia dan takut akan kematian. Lalu Nabi menjawab dengan yang lebih penting. Apa itu? Madza a'adatta laha. Apa yang engkau siapkan untuk kiamat itu? Bin Sulaiman tadi, inti yang bisa kita ambil apa? Solehkan diri kita. Solehkan diri kita sebelum mencari rezeki. Karena kalau kita tidak soleh, kalau kita tidak bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam mencari rezeki itu akan terasa sulit. Di para sahabat itu, kaum muslimin, yang terbayang bagi mereka itu adalah infak. Yang terbayang bagi mereka adalah sebuah kebahagiaan, keselamatan di akhirat yang kekal dan abadi di sisi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Semua kita boleh klaim sekarang. Kamu cinta Nabi? Cinta Ustaz. Cinta Nabi? Cinta Ustaz. Termasuk saya. Cinta Nabi? Cinta. Kapan tahunya? Besok di akhirat. Maka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Amalur rajuli biyadih. Penghasilan yang terbaik adalah pekerjaan yang dilakukan oleh seseorang dengan tangannya sendiri. Wa kullu bai'in mabrur. Dan setiap jual beli yang mabrur. Ini aktivitas ini membantu saya di akhirat atau akan menyulitkan saya di akhirat. Kalau seandainya perbuatan itu ternyata akan menyulitkan kita di akhirat kelak, tinggalkan perbuatan itu. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. خامسا من حقوق النبي صلى الله عليه وسلم على أمته احترامه وتوقيره ونصرته. قال تعالى: لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. وقال تعالى: لا تجعلوا دعاء الرسول كدعاء بعضكم بعضا. وحرمة النبي صلى الله عليه وسلم بعد موته كحرمته في حياته، من وجوب نصرته، من وجوب حرمته صلى الله عليه وسلم، من وجوب محبته، من وجوب تعلم سنته صلى الله عليه وسلم، من التأثر عند سماع حديثه كأنما تشاهد رسول الله صلى الله عليه وسلم واقف أمامك يبلغك الوحي بنفسه. وهذا معنى أشهد أن محمد رسول الله، أي أرى بعيني ناطقا بلساني كأنك ترى رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الذي يقول لك هذا الحديث الذي ينقله لك آحاد الناس. هذا هو معنى أشهد أن محمد رسول الله. Kemudian yang kelima, hak Nabi SAW atas umatnya adalah memuliakan beliau. Wajibnya memuliakan Nabi, menghormatinya dan menolongnya. Wajibnya memuliakan, menghormati Nabi SAW serta menolongnya. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman: litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruh. Hendaklah kalian, kata Allah Azza wa Jalla, beriman kepada Allah dan Rasulnya dan menolongnya, membelanya serta memuliakan dan menghormatinya. Allah juga berfirman: ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih wattaqullaha innallaha samii'un alim. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kalian mendahului Allah dan Rasulnya
dan bertakwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Allah juga berfirman, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Janganlah kalian menjadikan panggilan Rasul di antara kalian seperti panggilan kalian dengan sesama kalian. Janganlah kalian memanggil Rasul di antara kalian sama seperti kalian memanggil di antara kalian. Kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, menghormati Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah beliau tiada, ya, membela Nabi SAW setelah beliau tiada, itu sama seperti beliau hidup. Sebagaimana beliau hidup, kita memuliakannya, menghormatinya, membelanya, meninggikannya, ya. Maka seperti itu juga ketika beliau telah tiada. Seperti itu juga ketika beliau telah tiada. Kita mengajarkan hadis beliau, kita mempelajari hadis Nabi SAW, kita mengamalkan sunnah Nabi SAW, kita banyak menyebut nama Nabi SAW, kita mempelajari sirah Nabi SAW, kita berkirim salawat dan salam buat Nabi SAW, kita menolong sunnah Nabi SAW. Bahkan kita ketika mempelajari sunnah Nabi SAW, maka kita menghadirkan di dalam diri kita seakan-akan Rasulullah SAW berada di hadapan kita, seakan-akan kita melihat Rasulullah SAW. Karena makna syahadah asyhadu adalah melihat dengan mata yang memberikan keyakinan kepada kita. Ketika disampaikan hadis Nabi SAW kepada kita, maka hadirkan itu adalah kalimat Nabi SAW yang disampaikan dan ditujukan kepada kita. Ketika kita mengamalkan sunnah Nabi SAW, maka hadirkan bahwasanya Rasulullah SAW tengah melihat kita, atau kita tengah melihat Rasulullah SAW, ya, kita mengamalkan sunnahnya. Dan inilah sekali lagi makna dari kalimat asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syahadat itu artinya adalah melihat, ya, bukan hanya sekedar di ucapan saja. سادسا من حقوق النبي على أمته الصلاة عليه صلى الله عليه وآله وسلم، وقد أوجبها ربنا وأمر بها. قال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال نبينا صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة أي صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10. وقال نبينا البخيل من ذكرت عنده ولم يصلي عليه. وقال ما جلس قوم مجلسا لم يذكروا الله فيه ولم يصلوا علي إلا كان عليهم ترة يعني حسرة يوم القيامة والعياذ بالله. Kemudian hak Nabi SAW berikutnya yang keenam adalah wajibnya bersolawat kepada Nabi SAW. Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkannya di dalam Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhallazina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kalian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkirim salamlah kalian kepadanya. Rasulullah SAW juga bersabda, siapa yang bersolawat kepadaku 1 kali, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan bersolawat untuknya 10 kali. Nabi SAW juga bersabda, al-bakhilul ladzi man dzukirtu indah falam yusalli alaih. Orang yang paling bakhil, yang paling pelit adalah orang yang ketika disebut namaku di sisinya, akan tetapi dia tidak berkirim solawat kepadaku. Dan Nabi SAW juga bersabda dalam hadisnya yang mulia, beliau bersabda, tidaklah suatu kaum duduk di salah satu majlis, ya, lalu mereka tidak berzikir kepada Allah Azza wa Jalla di majlis tersebut, mereka tidak bersolawat kepada Nabi mereka, melainkan atas mereka ada kekurangan, melainkan atas mereka akan ada penyesalan, ya, ketika bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jika Allah Subhanahu wa ta'ala berkehendak, Allah Subhanahu wa ta'ala bisa mengazabnya. Namun jika Allah Subhanahu wa ta'ala berkehendak, Allah Subhanahu wa ta'ala bisa mengampuninya.
ومن مواطن الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كثيرة ذكرها الإمام ابن القيم في كتابه جلاء الأفهام في الصلاة والسلام على خير الأنام إلى 41 موطنا، وأذكر على سبيل المثال للحصر عند دخول المسجد وعند الخروج منه، وبعد إجابة المؤذن، وعند الإقامة، وعند الدعاء، وفي التشهد في الصلاة، وفي صلاة الجنازة، وفي أذكار الصباح والمساء، وفي يوم الجمعة، وعند اجتماع القوم قبل تفرقهم، وفي الخطب كخطبتي الصلاة الجمعة، وعند كتابة اسمه، وفي أثناء صلاة العيدين بين التكبيرات، وعلى الصفا والمروة، وعند الوقوف على قبره، وعند الهم والشدائد وطلب المغفرة، وعقب الذنب إذا أراد أن يكفر عنه، وغير ذلك من المواطن التي ذكرها الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى. Kemudian tempat-tempat kita dianjurkan atau diperintahkan untuk bersolawat kepada Nabi SAW sangatlah banyak. Sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala dalam kitabnya Jala'ul Afham fi salati wassalami ala khairil anam. Beliau mengatakan ada lebih kurang 41 tempat di mana kita dianjurkan untuk bersolawat kepada Nabi SAW, dan Syekh mengatakan aku akan sebutkan secara ringkas ya, atau beberapa dari tempat-tempat yang disebutkan oleh Imam Ibnul Qayyim tersebut. Yang pertama ketika masuk masjid, kemudian ketika keluar masjid, kemudian ketika menjawab azan, setelah menjawab azan ya, setelah menjawab azan, kemudian ketika iqamah, kemudian ketika berdoa, kemudian ketika tasyahud di dalam salat, kemudian ketika salat janazah, kemudian pada waktu pagi dan petang ya, kemudian pada hari Jumat, kemudian ketika berkumpulnya kaum atau ketika mereka berpisah, kemudian pada dua khutbah Jumat ya, dua khutbah Jumat, kemudian ketika menulis namanya, kemudian ketika mengerjakan salat Id, dua Id, Idul Fitri dan Idul Adha di antara takbir, kemudian ketika sa'i antara Safa dan Marwa, atau ketika berada di Safa dan berada di Marwa, ketika berdiri di kuburan Nabi SAW, ketika gelisah, ketika sulit, ketika mencari ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, ketika setelah melakukan dosa, melakukan maksiat, apabila dosanya ingin diampuni oleh Allah, ingin dihapuskan oleh Allah, maka hendaklah bersolawat kepada Nabi SAW dan tempat-tempat lainnya yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala. سابعا من وجوب الحقوق الواجبة للنبي على أمته وجوب التحاكم إليه والرضا بحكمه. وجوب التحاكم إليه والرضا بحكمه. قال تعالى فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Kemudian hak Nabi SAW yang ketujuh adalah wajibnya berhukum kepada Nabi SAW. Wajibnya menjadikan Nabi SAW sebagai pemutus perkara di antara kita dan ridho terhadap hukum yang ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fala wa rabbika," maka sekali-kali tidak demi Rabbmu yang maha besar, "la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum." Mereka tidak beriman, kata Allah Azza wa Jalla, sampai mereka mengangkatmu sebagai hakim di antara perkara-perkara yang mereka sengketakan, sampai mereka mengangkatmu menjadi hakim yang akan memberikan keputusan terhadap perkara-perkara yang mereka sengketakan di antara mereka. Tsumma la yajidu fi anfusihim haraja, kemudian mereka tidak mendapati haraj di dalam diri mereka ketika engkau memberikan keputusan mimma qadaita wa yusallimu taslima, dan mereka berkirim salam kepadamu. Thaminan من حقوق النبي على أمته إنزاله مكانته بلا غلو ولا تقصير، وهذه مهمة جدا جدا. مثل هو عبد الله ورسوله، أفضل الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين،
صاحب المقام المحمود والحوض المورود، ولكن مع ذلك كله فهو بشر لا يملك لنفسه ولا لغيره ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله، كما قال تعالى: قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. وقال تعالى: قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله. Kemudian yang kedelapan, hak Nabi SAW yang kedelapan atas umatnya adalah menempatkan beliau pada tempatnya yang mulia. Menempatkan beliau pada tempatnya yang mulia. Tanpa ghulu, berlebih-lebihan atau melampaui batas, dan tanpa mengurangi kedudukan beliau sebagai seorang nabi dan rasul. Menempatkan beliau pada tempatnya yang mulia tanpa melampaui batas dan tanpa mengurangi kedudukan beliau sedikit pun. Dan ini dengan meyakini bahwasanya Nabi Muhammad SAW adalah hamba Allah dan Rasulnya, dan beliau adalah para nabi dan rasul, dan beliau adalah orang yang paling utama dari semua para nabi dan rasul. Beliau adalah pemimpinnya umat yang terdahulu dan yang belakang. Beliau adalah pemimpin umat terdahulu dan yang datang belakangan. Kemudian beliau adalah pemilik Al-Maqamul Mahmud pada hari kiamat, kedudukan yang terpuji pada hari kiamat. Beliau juga memiliki Al-Haudul Mawrud, telaga yang didatangi oleh umatnya nanti di hari kiamat. Namun sekalipun beliau memiliki kedudukan-kedudukan yang tadi kita sebutkan, beliau adalah seorang manusia yang tidak dapat memberikan mudarat atau memberikan manfaat untuk dirinya dan untuk orang lain kecuali apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam Al-Qur'an, "Qul la aqulu lakum indi khazainullah." Katakan wahai Muhammad, aku tidak mengatakan kepada kalian sesungguhnya aku memiliki perbendaharaan Allah Azza wa Jalla, dan aku tidak mengetahui perkara gaib, dan aku tidak mengatakan kepada kalian sesungguhnya aku ini raja. Tidak ada yang aku ikuti kecuali apa yang telah diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadaku. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma syaa Allah." Katakan wahai Muhammad, aku tidak memiliki sesuatu untuk mendatangkan manfaat atau menolak mudarat dari diriku kecuali apa yang telah dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa akhiran ayyuhal ikhwah, hal min huquqin nabiy sallallahu alaihi wasallam an nahtafil bimawlidihi yawman fil 'am wa baqiyatil 'am nahnu 'usatan lahu بعيدين عن سنته ورسالته صلى الله عليه وسلم؟ الجواب: ومتى ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم أصلا؟ لا يعلم في كتب السير على الإطلاق بالتحديد متى ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اختلف العلماء إلى 7 أقوال في موعد أو في وقت ولادة النبي عليه الصلاة والسلام، وكل الأقوال ضعيفة ليس عليها أي دليل، بل القول الثابت والصحيح أن النبي قد مات في 12 من ربيع الأول. إذن المصيبة أن الناس الآن يحتفلون ليس بمولد النبي بل بوفاة النبي عليه الصلاة والسلام. تخيل، الناس يحتفلون بوفاة النبي، لا يحزنون ولا يبكون وإنما يفرحون ويحتفلون بيوم وفاة النبي عليه الصلاة والسلام. هذا أولا. ثانيا، هل تؤمن بأن النبي قد بلغ رسالته أتم بلاغ، أم أنه قد خان الرسالة ولم يبلغ بعض الأشياء؟ الجواب: نؤمن جميعا أن النبي قد أتم تبليغ رسالته. طيب، لماذا لم يأمرنا النبي ولم يحثنا النبي على أن نحتفل بمولده صلى الله عليه وسلم؟ لماذا لم يحتفل به نبينا صلى الله عليه وسلم؟ لماذا لم يفعل ذلك أبو بكر ولا عمر ولا عثمان ولا أي أحد من الصحابة ولا التابعين ولا تابعيهم ولا تابعيهم؟ 300 سنة الأولى
لا في الخلافة العباسية ولا في الخلافة الأموية ولا في الخلافة الراشدة لم يعلم ولا بنص مكذوب أن أحدا من هؤلاء قد احتفل بمولد النبي عليه الصلاة والسلام. أتدرون من أول من احتفل بمولد النبي عليه الصلاة والسلام؟ تلك البدعة المنكرة التي لم يعرف لها سابقة في الإسلام، الفاطميون. الفاطميون هؤلاء أشد فرق الشيعة كفرا، هؤلاء أول من ابتدع تلك البدعة النكراء والعياذ بالله. ثم تتابع المسلمون من أهل السنة مقلدين لهم والعياذ بالله. تخيل، إذن ليس من واجبنا أن نحتفل كما يدعو بمولد النبي عليه الصلاة والسلام. أولا لم يعلم في خبر صحيح أن النبي ولد في هذا اليوم 12 من ربيع الأول، فهم؟ بل هذا التوقيت بالذات هو وفاة النبي عليه الصلاة والسلام، بأبي هو وروحي وأهلي ونفسي وكل ما أملك صلى الله عليه وآله وسلم. Tapi hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dari semua yang kita sampaikan ya tentang hak-hak Nabi SAW atas umatnya, apakah ada dari hak-hak Nabi SAW yang tadi kita sampaikan, yaitu merayakan Maulid Nabi SAW, perayaan Maulid Nabi SAW? Tidak ada, ya, tidak ada. Banyak orang-orang hari ini merayakan Maulid Nabi SAW sekali setahun, namun sisa harinya setelah itu setahun, namun sisa harinya dia bermaksiat, dia menyelisih sunnah Nabi SAW, dia tidak mengamalkan sunnah Nabi SAW. Ya, sementara tadi kita telah menjelaskan dan menyebutkan hak-hak Nabi SAW yang wajib kita tunaikan kepada Nabi SAW, terhadap Nabi SAW. Adapun Maulid ini tidak termasuk di antara menunaikan hak Nabi SAW, bahkan ini termasuk perkara yang dibenci oleh Nabi SAW, perkara yang diada-adakan di dalam agama. Ya, perkara yang diada-adakan di dalam agama, ritual Maulid Nabi SAW. Ya, maka tentang Maulid ini, yang pertama berkaitan dengan Maulid ini ada beberapa poin. Yang pertama, kapan Nabi SAW dilahirkan? Kapan Nabi SAW dilahirkan? Tahukah kita kapan pastinya Nabi SAW dilahirkan? Di dalam kitab-kitab sirah disebutkan perselisihan pendapat para ulama kapan waktu pas atau tepatnya Nabi SAW dilahirkan. Ada lebih kurang sekitar 7 pendapat para ulama. 7 pendapat para ulama yang menyebutkan tanggal lahir Nabi SAW, hari lahir Nabi SAW. Semuanya berselisih, dan semuanya kata Syekh tidak lepas dari dhaif, tidak lepas dari pendapat yang dhaif, karena tidak berlandaskan nas, keterangan yang jelas, keterangan yang tegas, tidak ada nasnya. Ya, tidak ada nasnya. Kapan tepatnya Nabi SAW lahir? Yang ada nasnya dan thabit serta sahih adalah keterangan wafatnya Nabi SAW. Adapun lahirnya diperselisihkan oleh para ulama. Yang thabit, yang sahih nasnya adalah waktu kematian Nabi SAW. Kapan? Tanggal 12 Rabiul Awal. Maka yang dilakukan oleh kaum muslimin bukanlah hari kelahiran Nabi, perayaan hari kelahiran Nabi SAW, akan tapi apa? Hari kematian Nabi SAW. Hari kematian Nabi SAW. Yang seharusnya kita bersedih sebagaimana bersedihnya umat terdahulu ketika Nabi SAW meninggal dunia. Yang seharusnya kita menangis, bersedih ditinggal mati oleh Nabi Muhammad SAW. Bagaimana kita bisa bergembira? Kita melakukan perayaan ritual ini ritual itu di hari kematian Nabi SAW. Ya, di hari kematian Nabi SAW. Nabi SAW tidak pernah melakukan perayaan hari lahirnya. Nabi SAW tidak pernah menyuruh umatnya untuk melakukan perayaan. Tidak pernah disuruh oleh Nabi SAW. Kemudian yang kedua, pertanyaan kita, apakah kita, kata Syekh, meyakini dan mengimani bahwasanya Nabi SAW telah menyampaikan risalah ini dengan sempurna? Iya, kita harus menjawabnya dengan tegas bahwasanya Nabi SAW telah menyampaikan risalah dari Allah Subhanahu wa taala ini dengan sempurna. Seluruhnya, tidak ada yang luput
dari penyampaian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semuanya telah disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kalau semuanya telah disampaikan oleh Nabi SAW, apakah ada Nabi SAW menyampaikan untuk merayakan hari kelahirannya, merayakan maulid Nabi SAW? Ya, tidak ada. Tidak ada. Bahkan ketika Nabi SAW meninggal, taib, adakah salah seorang di antara para sahabat Nabi SAW yang merayakan hari kelahiran Nabi, sementara mereka adalah orang yang paling mencintai Nabi, sementara mereka adalah orang yang paling tahu bagaimana memberikan kedudukan kepada Nabi SAW, memuliakan Nabi, menghormati Nabi SAW? Tidak juga kita temukan. Ya, baik di zaman Khulafa ar-Rasyidin maupun di zaman Muawiyah, Umayyah dan lain sebagainya, tidak ditemukan. 300 tahun, 3 abad, ya, tahun Hijriyah, tidak ditemukan salah seorang dari 3 generasi yang diutamakan, yang dipuji oleh Nabi SAW melakukan perayaan maulid Nabi SAW. Generasi sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Tidak ditemukan seorang pun dari mereka yang melakukan perayaan maulid Nabi SAW. Kemudian berikutnya Syekh mengatakan, tahukah kita siapa orang yang pertama kali melakukan perayaan maulid Nabi SAW? Kalau kita melihat kepada sejarah, maka yang pertama kali melakukan perayaan maulid Nabi SAW adalah orang-orang Syiah. Syiah Fatimiyun, ya, golongan Syiah yang paling jelek dan paling buruk, yang menghalalkan darah kaum muslimin, ya, yang menghalalkan darah kaum muslimin, membenci para sahabat Nabi SAW. Mereka yang melakukan pertama kali perayaan maulid Nabi SAW. Apakah kita mengikuti mereka? Apakah kita akan mengikuti mereka? Ini tentang perayaan maulid Nabi SAW. Tidak termasuk di antara hak Nabi SAW yang kita, ya, persembahkan kepada Nabi SAW. Kita cukupkan sampai di sini. Semoga apa yang kita sampaikan ini bermanfaat, ya, dan semoga Allah Azza wa Jalla memberikan, ya, kecintaan ke dalam hati kita kepada Nabi kita yang mulia, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan.